Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai ’ncheukeu zie 5 tingkum 2023, hemamai tinggî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah Manipur State ge hezie kechum ne hangge ’mbeikeu lube chângge Manipur gene mina hangkereu Naga MLAsme Manipur Legislative Assembly gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze ’nchomai ’ncheukeu zie 6 tingkum 2023 dam mai ge ngau hedau ze nguampau ra hangge Indiaram New Delhi tat gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Naga MLAs mina hangkereume ne Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze New Delhi ge ngau hedau ze nguampau rabe za tat tibe ting ge Kuki MLAs mina hangkereume ne Manipur State gene Kuki hezatme ne administration pungcham ra hangge state kie cham beibe ziegene nguampau ra ku lei ze kacheu de lei. Zai Sangai Express ge Naga MLAs mina hangkatne rangchi chiak kai ze Indiaram Union Home Minister Amit Shah ze zai Indiaram ge besuitewme je kaneu de lei ze kacheu de lei. Union Home Minister Amit Shah ze ’nchonai ’ncheukeu zie 6 tingkum 2023 dam mai ge ngau hedau ze nguampau ra hangge. Zai Manipur Naga mina hangkereume Union Home Minister Amit Shah ze ngau hedau ra zai nguampau ra hangge tat ramme zi Losii Dikho Mao AC gene, N Kayisii Tadubi AC gene, Awangbou Newmai Tamei AC gene, Dinganglung Gangmei Nungba AC gene, Ram Muivah Ukhrul AC gene, Leishiyo Keishing Phungyar AC gene, Khashim Vashum Chingai AC gene, zai SS Olish Chandel AC gene, zai J Kumo Sha Karong AC gene, Janghemlung Phanmei Tamenglong AC gene mina hangkereume aime bau tat gu lei. Zai ’nzenai ge mi hangsam ma tat ta, zai nemai ’ncheukeu zie 5 tingkum 2023 hemamai ge Imphal Airport gene New Delhi mi hangsamme Naga MLAsme Union Home Minister ze ngau hedau ze nguampau ra hangge tat dai gu lei ze kacheu de lei. Zai ma ’nsapaume ne sa ze Manipur Naga MLAs mina hangkereume Union Home Minister ze ’ndaikau hangne ngau hedau ra tat ra ku mei kacheube lam ge rangchi chi lak lei leuse du pedeu dibe za Kuki hezatme ne administration state pungcham ra hangge kie ze demand tewbe lam gene lau de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagame ne ai Kuki hezatme ne state kie chambe za mâ tewtew se du lun ra ma lei ze kacheu de lei. Kangpokpi ge Kuki MLAs mina hangchumme lamui, zai chige Naga hezatme du misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Kangpokpi Assembly Constituency ge. Zaine Saikul AC, zai Saitu AC, zai Tengnoupal ge du Nagame gu lei. Chipau ziegene Kuki hezatme ne Manipur gene state pungcham ze zai administration pungcham rabe lam ga mâ tewtew su lun mak ku lei ze du kacheu de lei. Zai ’nzenai ’ntak mai ge neilimbe Indigo flight ge Union Minister Assam gu Rameswar Teli chube neilimbe ze pelungki ge machine mâ kakleube patbe ziegene taunangpe ze Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport, Guwahati Borjhar ge limkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi kakleube patbe neilimbe Indigo flight ge ze Rameswar Teli chube runne mak ze pepamtewme Union Minister for Petroleum and Natural Gas Assam gu Taras Gowalia zaine MLAs mina hangname du bam de lei ze kacheu de lei. Penui tatchu ra hangge limchu gai lu ze minute 12 changge kakleube neilimbe ge patbe ziegene taunangpe ze Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport ge limkeu gai de lei ze sa lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge Indiaram Central Government ne langpat kai bei ze Commission members mina hangchumme ne pie ze keme ze inquiry luchu gu de lei ze kacheu lei. Zai Assam gu tattibepeu former Gauhati High Court Chief Justice Ajay Lamba ne sa ze, zaine Ministry Home Affairs ne du sa ze, ai Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pangka pa nsa zai reportme lu ndui lube ze Indiaram Centreme dage keu seruk lungge pei gai ra kau lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tatbe National Highway 2 gari mpuiki kedibe Manipur ge mâ mro kanangme leine supply tewbe gari mpuiki tewnam nibe lam ge Indiaram gu Home Minister Amit Shah ne tewnam mak ra hangge ’nzenai ’ntak mai ge kiam gai de lei tewnam bau ze. Zai ai Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tatbe gari mpuiki kedibe National Highway 2 tat hangbe ge anui Nagame zaine Kukime bambe bam ramme Hill District ramme ze du tat tau kau lei ze kacheu de lei. Zai ai Nagaland Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tatbe ge gari tiebe mpuiki gabe ziegene ai National Highway 2 gari mpuiki kedibe zene Manipur ge mamero ketew kesak du zai kecham chambe kenangbe leine pungkanruibe mpuiki lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Home Minister ne sa ze aipau mpuiki ze tewnam ni na Manipur Imphal ge hezat lungme ramme lung hereu gu de lei. Chipau ziegene mpuiki ze tewnam ta ra hangge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai ntak mai ge tewnamme bau ze kiam gai de lei. Zai Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA ne nzenai ntak mai ge sa ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pie ze keme ze inquiry lu ra hangge commission members mina hangchumme ze langgaime bau ze Manipur State ge kakleube patbe lam ge pa nsa pangkabe gu report ze Indiaram Central Government dage keu seruk suage teiwang ra hang, keu seruk changna teiwang ma ra hangge rang gai de lei. Zai penui gu headquarter ai Manipur ge kakleube patbe lam ge kemat ra hangge Imphal ge bam gu lei ze sa lei. Zai China kedei Sichuan kacheube bam Zinkau He District ge nzenai ntak mai tingchu nchat seruk hige kedeitum kedeilua meikeube gene mina hangkereu medaime je meichat ni zai mina hang mengeume je peulak ze bam rei de lei. Chipau ziegene nripatme bau rescue teamme mina hang haika ze hangriak teset riame ne chi hang mengeume peulak ze bamme je peu ze bam rei de lei ze state run Xinhua News Agencyme ne sa lei. Zai Indiaram Odisha State Balasore District ge tattibe ncheukeu zie kena mai ge gari tiebe train kechum gi hedau ze accident tew ze ziemmena ge kieme chaibe lam ge the Commissioners of Railways Safety of the South Eastern Circleme ne namai hemamai ge pie ze kemat ze inquiry luchu gu de lei, zai nchumai dam mai tingchu nchat sekui riapi chang gu lei ze kacheu lei. Zai chige Commissioner of Railway Safety South Eastern Circleme ne pie ze kemat ze inquiry lu rabe gari tiebe train number 12841 Shalimar gene Chennai Central tatbe Coromandel Express benai 12864 SMVT Bengaluru gene Howrah tatbe Superfast Express ge pie ze kemat ze inquiry lu gu lei ze kacheu lei. Zai US kedei gu Defence Secretary Lloyd J Austin nzenai ntak mai ge Indiaram New Delhi ge wangchang gai ze la de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze kedeirei pe bam bam medai nation medai ge tebeitew rua ku lei ze sa lei. Singapore gene Indiaram New Delhi ge nzenai ntak mai ge wangchang gai ze Indiaram gu sipai ruge besuitewbepeu Defence Minister Rajnath Singh ze ngau hedau ze nguampau gu lei ze sa lei. US menai Indiame sipaime kakge nguapuina kat tewbe lam gene. Zaine Manipur ge Kuki mpui mina hangkat ngki mpeu nâu tewbe pui pe zi Hatben Kipgem kacheube pui pe napeu Kennedy pe kilung ge nggabi hige ngkime rehang riam ramme ne wang ze pe kilung gene chak kereupat ze hening kam gene kedui dui lu ze deichat to ni de lei ze kacheu de lei. Pa ze Kukime chang beibe ziegene. Zai Manipur ge Kuki menai ngkime kakleube ze kelo ze i kelo dai rabe hangge chunaria ngaupat mak ze lamui rei de lei. Chipau ziegene Manipur State pe bam kecham chamme ge anui Zeliangrongme lungme leine haimena mâ nting ze bam ra de lei. Aigene namai ncheukeu zie mengeu tingkum changna ze ngkai ze kechum hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.